acuh ingat selalu kebersihan. Kebersihan itu pangkal dari iman. Ayo kawan-kawan semua, rajin-rajin cuci kedua tanganmu. Jangan tunggu hingga kuman menyerangmu. Kalau sakit akan menyusahkanmu. Olahraga jangan kau lewatkan. Jaga makanan dengan gizi seimbang. Tinggalkan rokok selama hidupmu. Sehat paru, sehat keluargamu. Sehat paru, sehat keluargamu. Jika batuk, tutuplah dengan lenganmu. Jika bersin, palingkan jauh wajahmu. Kalau batuk, pakailah tutup maskermu. Kalau bersin, gunakan kertas tisumu. Mari kawan, mari jaga kesehatan diri kita juga lingkungan sekitar. Jangan acuh ingat